Assalamu alaikum warahmatullah. Mor báiyain ókkol, añár húzure 40 lak Ruáingaré bisar der. Onorá ekkána gorí añár húzure ki hoódde fúni saiba. Ar e bídiyo uaré zeto guruf asé, WhatsApp guruf óite, Facebook ot óite, zeto dhilla guruf asé, eto dhilla guruf or mazé share mariba buli añí acá gorír. Ar Allar waste oinno bídiyo nosailé e bídiyo gán furu sab saiba buli añí. Báiyain ókkol, mor bídiyo uá fottí ekzone saiba buli mui acá gorí. Uggúa onorá fottí ekzone share gorí buli acá gorí. E maiyafua óilde añár bou. Aijja 31 din foijjonto óiye de maiyafua ehóno azi gedi ehóno tuwai no fai. Onorá zodi honikka zodi se ibá maiyafua dekó dóite gele, onorá eçé uggúa añí lombor diyum. Añár lombor mazé zugazug goré dóile añí maiyafua hámaká lot faiyum. Añí acá gorí onorá hámaká añáre zugazug gorí diba buli acá gorí añí e bídiyo añí banair. Añáttu duwá gura gura masum baiccá asé, íinoré añáttu ekkán gura mikká duan asé. Añí azinna binna ítararé hána faní fak gorí di no faronor dara añí bicí hoctór mazé fori giyói. Onorá fuainún honila gorí hañder de, onorá ekkána gorí só. Mala buli hañder de, honila gorí hañder mala só onorá. Allar waste onorá endilla moré sai no, mor gura gura masum baiccá duwá saiyóre, ítara mala hañder de, raite raite sukot gúm nai, endilla feçot bát nai, fuainde ma ma gorí gorí guzor de, onorá zodi se hámaká hámaká zodi se, onorá zodi se maiya dekó dóile honikka, endilla hoi faro dóile onorá ekkána gorí mera mare ekkána zugazug gorí dile onorá bicí cúkuriya óibo. Ode onorá añí hár wokto fañs wokto nomaz mazé endilla tahajjud mazé onorálla buli añí onorálla buli dua hári gorí. Aijja moloi sáb hísabe añí aijja moloi sábor bou aijja 31 din foijjonto bar gorí hene táki óiyore. Etolla buli añí ki gorí bicí sói mac eto din no banai, aijja onorá hañsé buli di. Onorá ekkána gorí zoldi tu zoldi mor wife ore ekkána gorí onorá añáre ekkána gorí zugazug gorí añí bicí onorálla buli dua goijjum. Añár thíkana óilde Baluahali 2, Rohingya Bazar. Nisottún añár lombor tákibo ze. Kemp óilde kemp 12, bolok óilde H6. Endilla añáttun Kuran Córif, Turan Córif besi dilla ekkán añáttun duan asé. Ze honó surote onorá endilla mani mor gura gura fua dunúa saiyóre, añáre sai no, mor gura gura fua dunúa saiyóre. Mor buare, mor buare ekkána gorí mal, fuaindóre mal loire zugazug gorí gele ekkána gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji gurur bái ókkol, keén asó? Acá gorí onorá sói salamot bála asó. Toi iyan to ekkán bídiyo, uggúa Molana sáb ar ekkán daktor kart, ar íba bouwa aijja 1.5 mac foijjonto ór, ar dase fuain hodún dahá zadde, ar bídiyor mazé fuain ine maya lak no faile sombabona mori uddá zagit fare. Toi kintu ki iyan no zanani bídiyo íba share goijjí, ekkán hotá hoito mone hoódde, Bangladec ar dase England, Malaysia ma bout maiyafuain ókkol zamai loi dagodi dahá za. Eçé okto íba Bangladecor mazé yó aiccé dé dahá zar. Zedún naki UN lota loiyóre, zedún naki organization ókkol asé, itará beggúne kucíc gorédde añárar maa boinaindor ijjotore dóngco goríbolla. Lekin añárar zedún naki Rohingya ókkol asé, uúne buzedde añárare itará modot gorédde. E gairittán honikkattú tákito bóli honikka nizor beçiyaindóre sóor di no faittá. Zedúnottu naki ahol gairot asé hoór, ítarattú gairot nái de tola sóor di faijjé de. Aijja 31 din foijjonto e Molana sáb íba acá gorír, íba fisóttu hoór beci kúbi córmor sáte koumor muúntu bídiyo yián zahir goillé de. Toi kiyólla beçittú aró ehón ettu fuain beci zorurot óiye, fuain mori zaiboi. Duwá fuain aró bídiyo ma hañdedde no dekór, mori zaiboi. Ótolla íin óilde injuttú sóor diyé de maiyafuain óibo zorur. Ambóle engila alomor bou hoór, engila zamai uggúa loiyóre, otóba honókkan jinis loiyóre 31 din foijjonto dagodi gottú Bangladecor mazé yián kúbi muckil hotá. Toi ótolla bóli añára Rohingya ókkole só, onorá zedún naki dai dhoóñr manúic ókkol asó, dai dhoóñr mani fonná no goríyore holom zafallor, íba dhoóñr manúic no. Ziín naki duniyar law kanun England asé, íinoré buzé íba dhoóñr manúic. Toi ítara zedún naki buzón na educated person ókkol asé, ítara ki goró? Buzí só, ziín naki zedún naki Kiristan ókkol asé, ar dase Yuhud Nasara ókkol asé, ítara añárar ziín naki England asé, women, wives and sister, iínoré help goríbo hálla de, honó ottór mazé goríbo de, yián mottú buzón no aiyér. Zodi ze goródde óite gele zedún naki Kuran kitab asé, uún misá ówa foribó. Ar ze bái unnúne beçiyaindóre sóor der, ítarattú onorá cúndor gorí beci kiyal goró. Buzí faijjó né? Cótkara honó fottí hár thaimor mazé zal marile fottí zalor mazé honó mas fore de no. Buzí faijjó né? Eilla tin kúp maijjé, tin kúpor mazé ek kúpot fore de, dui kúpot fore de, bas thaimor mazé ek kúpot no fore. Onorá Molana sáb íbaye hoiyé de, e mutabek bídiyo yián social media mazé tuli dóijje de kiyólla, just ude íbar fuainnún saiyóre, fuainde zodi maa zodi ag no fadde óite gele fuainnún mori zaiboi. Ze bídiyo mazé guzoredde bazi ól, onorá buzón né kessú. Iín óiye de kintu añárar community r harone. Añárar community r zedún naki madrasa sibi sibi, muhtasim sáb kolar, ítarattú rukon accíl.